Bangunan Sekolah Menengah Pertama Negeri 048 Sa Ate Gaikiu yang terletak di Desa Bu Selatan, Kecamatan Tanawawo, Kabupaten Sikka, NTT, Ambruk dihantam angin kencang disertai hujan deras pada Sabtu 7 Desember 2024 lalu, sekitar pukul 15 Wita lalu. Camat Tanawawo, Jhon Oriwis menjelaskan kejadian tersebut mengakibatkan terganggunya aktivitas pembelajaran di sekolah tersebut. Sebanyak 30 siswa terpaksa mengikuti kegiatan belajar mengajar di Aula Koperasi Surya Sakti di wilayah itu karena gedung sekolah belum diperbaiki. Dikatakannya, bangunan yang roboh terdiri dari 1 ruang guru dan 2 ruang kelas. Diketahui, rangka bangunan tersebut terbuat dari balok pinang dan kelapa, dengan atap menggunakan seng dan dinding dari bambu. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.